Fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Ko koe ko e ʻOtua ko homau laumālie. Ko koe taha pē ʻoku ke ʻofa mai kiate kimautolu ʻaki ha ʻofa ʻoku iku ai ʻemau maʻu ha moʻui. Naʻe ʻikai kākunga hamau ngāue, pe hamau ivi, pe hamau fakafeangai ʻe taha ki ai. Ko e hā ha ʻofa ʻe pehē? ʻOku lau he folofola, lolotonga pē ʻemau angahala, ke mate koe maʻamautolu. ʻOku hounga. Pea kapau ʻoku hounga ia, tuku ʻemau moʻui ke afo taha, pea ke lalaka fakatatau ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Aʻusia mai Sāpate hono 3 Sānuali 2026. Mo fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOku lelei ʻa e ʻAfiona, maʻu ai pē, maʻu ai pē kiate kimautolu. Fai atu ai ke fai ha vahevahe ʻi he pongipongi ko eni. Lea mai ʻEiki ki hoku laumālie, fakatonutonu au. Lea mai ki homau laumālie, fakatonutonu kimautolu. Ke mau lalaka fakatatau ki he angi hoʻo moʻoni pea mo hoʻo folofola. Ko ia ʻoku tuʻuloa, ko ia ʻoku taʻengata. Fai atu ʻEiki ʻa e vahevahe he pongipongi ni. Tataki koe kinautolu kotoa pē toki meʻa mai ʻo fanongo. Tuku pē ʻa e folofola ke lea, pea ke lea loloto ki he laumālie, ko e ʻuhinga ke nau ʻilo ʻa e ʻAfiona pea mo e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Lotu ia ʻo hapai atu, huafa māʻoniʻoni ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ʻo fai ʻa homau taki, mo fakamaama, mo fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOi, mo e ʻatā e faingamālie ko eni ke tuku muʻa ke fai ha vahevahe ʻi he polokalama fakafāmili ʻia Sīsū. ʻI he ngaahi folofola pē ʻo e Sāpate, tohi mei he tohi ʻa Sione, Kosipeli ʻa Sione vahe 1, veesi 29 ki he 40, ka ʻi ai pē ha ngaahi folofola ʻoku fuʻu lōloa e veesi, ka te tau pē ngaahi veesi ke fai ha vahevahe. Fakalotolahi, ko e ʻuhinga ko e hala fononga ʻoku tau fononga ni. Tau fakafetaʻi kotoa pē he tataki ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai kiate kitautolu. Tau aʻusia mai e tolu Sāpate ʻuluaki māhina. Pea ʻoku fakakoloa ʻaupito ʻetau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻofa pea mahino ia. Ko e meʻa ʻoku taʻemahino ko ʻetau fakafeangai mo ʻetau tauhi ʻoku fai ki he ʻofa maʻongoʻonga ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai mai kiate kitautolu. Pea tau meʻa ʻoku haohaoa, ka ʻia Sīsū ʻoku malava pē ke haohaoa ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua ʻetau tauhi ʻia Sīsū Kalaisi. ʻAi ke, ko ʻetau folofola, te u lau atu pē, ʻosi ko ia pea fai atu ʻetau kiʻi vahevahe. Ko e Sione vahe 1 veesi 29 ʻo ʻalu ki he 40. Ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻa ne sio kia Sīsū ʻoku haʻu kiate ia pea ne pehē, Vakai, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko eni ʻa e tokotaha ne u lea ki ai, ʻOku muimui mai ha tangata, ʻa ia kuo ne laka ʻo muʻomuʻa ʻiate au, koeʻuhi naʻa ne ʻi muʻa noa pē ʻiate au. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ia ʻe au, ka ko hono fakahā ki ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga ia ʻo ʻeku haʻu ʻo papitaiso vai. Pea ne fakahā ʻe Sione ʻo pehē, Kuo u mamata ki he Laumālie ʻo ʻalu hifo mei langi ʻi he tatau ʻo ha lupe ʻo nofoʻi ia. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ia ʻe au. Ka ko ia naʻa ne fekau au ke papitaiso vai, naʻa ne folofola mai ʻo pehē, Ko e tokotaha te ke mamata ki ai ʻoku ʻalu hifo e Laumālie ʻo nofoʻi ia, ko ia ia ʻoku fai papitaiso ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kuo u mamata ʻe au, pea kuo u fakahā, ko eni ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻe tuʻu foki ʻa Sione, pea ai mo ha toko ua ʻi heʻene kau ako. Pea ne siofia ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻeveʻeva, ʻo ne pehē, Vakai, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Pea fanongo ʻa e ongo ako ki heʻene lea, pea na muimui kia Sīsū. Pea tafoki ange ʻa Sīsū ʻo ne vakai ki heʻena muimui mai, pea ne pehē kiate kinaua, Ko e hā nai ʻoku mo kumi? Pea na pehē ki ai, Lāpai, ʻa ia ko hono hiki, Tangataʻeiki, ʻoku ke nofo ʻi fē? Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, Mo ōmi ka mo sio ki ai. Ko ia naʻa na ō mamata ki he potu naʻa ne nofo ai, ʻo nau nonofo mo ia ke ʻosi ʻa e ʻaho ko ia. Naʻe feʻunga ʻā pē mo hono 10 ʻo e houa. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻa ne sio kia Sīsū ʻoku haʻu kiate ia. Naʻa ne sio kia Sīsū ʻoku haʻu kiate ia. Vakai, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Talu mei he Fuakava Motuʻa, ko ha foʻi fakatātā pē ia ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e mafatukituki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻa e faʻahinga tangata. Everything that was happened in the Old Testament was just an image to show us the love of God, the fullness of the love of God. He kapau te tau fakatokangaʻi e graphic ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e foʻi ʻīmisi pē ia ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e mafatukituki ʻaupito, ʻaupito ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. Vakai, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Naʻa ne sio ʻo loloto ʻi he meʻa ʻoku mahino ki he Laumālie ʻa Sione Papitaiso. Lea fakaʻeiki naʻe pehē, ki ha taha ʻe fanauʻi mai ʻi he manava ʻo e faʻē ʻe tatau ʻi muʻa pe ʻi mui ʻo tatau mo Sione Papitaiso. Why is that? Naʻe sio ʻa Sione ia ki he meʻa. ʻI heʻene foʻi sio pē kia Sīsū, naʻe sio ia ki he meʻa. Sio ki heʻene fakalea naʻe pehē, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Ko e sio ko ena ʻa Sione Papitaiso, ko e foʻi sio ia, ʻafo taha mo e ongoongo naʻe haʻu mo e ʻāngelo kia Mele, ne pehē, ʻe fanauʻi ha tama, pea ʻe ui ia ko ʻImanuela, ko e ʻOtua he tangata, he te ne fakamoʻui hono kakai. Kau ne he sisini lahi ʻaupito. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻOku ne ʻosi fakamatala ʻe ia ia ʻa e tuʻunga, ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi heʻene foʻi sio pē. Ko ʻene foʻi sio atu pē. ʻA ia ʻoku ne ʻosi mahinoʻi ia. ʻI he anga ʻene sio, ʻosi fakamatala pē he anga ʻene sio ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fokotuʻutuʻu mo kitautolu. ʻOsi tuʻu feilaulau pē anga e sio ʻa Sione Papitaiso. Ko e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. ʻA e meʻa ʻoku tau tofanga ai, ʻa e meʻa ʻoku tau moʻui ai pea tau tupu ai, mo e meʻa ʻoku tau hanganaki atu ke tau fononga ai, mo tau nofo ai, mo tau moʻui ʻaki. ʻI he anga ko ē ʻetau moʻui mo e anga ʻetau tupu, ʻoku tau tupu mei he meʻa. Pea ʻoku tau tupu, kapau ʻoku fanauʻi kitautolu he meʻa ko ia, he ʻikai toe lava ha meʻa ia ʻo liliu kitautolu mei he meʻa ʻoku tau fanauʻi kitautolu mei ai. Hangē ko eni, kapau ʻoku fanauʻi kitautolu, ko e fanga pē fakatapu, kapau ʻoku fanauʻi kitautolu ʻi he manava ʻo e monumanu, ʻoku tau tupu hake ʻi he manava ko ia, pea ʻikai toe lava ha taha ia ʻo liliu e monumanu mei he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e fanga pē fakatapu. Kae tuku pē mo ke fai ʻeku talanoa fakatātā ke mahino. Ka ʻi he fanauʻi kitautolu he manava ʻo e angahala, he ʻikai toe lava ha meʻa ia ʻo fuli. He ʻikai toe lava ha meʻa ia ʻo liliu kitautolu mei ai. ʻA ia ko e tupu mei he manava ʻo ha meʻa, ʻoku tau moʻui fakatatau ki he meʻa ko ia. Ko e tupu mei he manava ʻo e monumanu, tau moʻui fakamonumanu, tau tupu mei he manava ʻo e angahala, tau moʻui fakaangahala. Pea, ko e fakamatala ʻa e folofola ki he nunuʻa, ki he tuʻunga ʻo e angahala, ko e mate. ʻI he tupu mei he manava ʻo e angahala, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamatala, pe ko ha toe founga ange kiate kitautolu ke fakahaofi kitautolu mei ai. There's nothing. ʻOku ʻikai ke toe ha hala ia mei ki tuʻa. ʻIkai ke toe ha hala ia ki tuʻa mei ai, ʻikai ke toe ha matapā ia ke fakaava ʻi heʻetau nofo he māmani, ke tau hao mei he mate. ʻI heʻetau tupu ʻi he angahala. Ko e nunuʻa ia ʻoku fanauʻi kitautolu mei ai. ʻA e fanauʻi he angahala. Ka ʻikai ke tau lava ʻo kalo mei ai. Ko ʻetau tupu ʻi he angahala, ʻoku talanoa ia ki he anga, pea mo e natula, ʻoku hā ʻiate kitautolu ki he ʻOtua, pea hā meiate kitautolu ki he tangata. Ko e konga ʻoku tau miss out mei heni, ko e kakai angahala ʻoku ʻikai ke nau lavelave ʻilo ʻe kinautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau laumālie ki he ʻOtua. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu e meʻa ʻoku hoko, ʻa e meʻa ʻoku hā mai ki he tangata. Ka ko e foʻi maama ko ē ʻo e taʻemoʻoni mo e taʻetotonu ʻa ʻetau meʻa ʻoku fai ʻi māmani ʻi he tangata, ʻoku mate ia. ʻOku fakapoʻuli ʻa e foʻi tafaʻaki ʻa hotau laumālie ki he ʻOtua. ʻOku kui hotau laumālie ke tau taʻelava ʻo ʻiloʻi ʻoku taʻetotonu mo taʻemoʻoni pea mo loi ʻa e tangata kotoa pē ʻi he meʻa ʻoku ne fai ʻi māmani ki he tangata, he ʻoku taʻekau e ʻOtua ai. ʻOku taʻekau e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e angahala. ʻOku tau angahala, he ko e meʻa ia ʻa māmani. ʻOku tau ʻi māmani, ko e fanauʻi mai kitautolu he angahala. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e anga e tuʻu e palopalema ʻo e moʻui angahala, ko e anga pea mo e natula hotau laumālie. Ko e meʻa ʻoku ake hake mei hotau laumālie. ʻOku hā ki he ʻOtua, pea ʻoku hā ki he tangata. ʻOku tau lōloa e fakaʻeiki kitautolu pē ʻa e anga ʻetau moʻui. Taʻe kau e ʻOtua ai. ʻOku talanoa ko eni. He te ke fakamoʻoniʻi heni. Pe ko e tangata koe, pe ko e fefine koe ʻo e maama. Pe ko e tangata koe, pe ko e fefine koe ʻo māmani. Pe ko e fakapoʻuli. ʻOku fakahinohino pea fakamavahevaheʻi ʻe he kosipeli ʻa e meʻa ʻe ua. ʻO e kakai ʻo e maama, pea mo e kakai ʻo e maama, pea mo e kakai ʻo e poʻuli. Kakai ʻo e ʻOtua, kakai ʻo e tēvolo. Kakai ʻo Sīsū, pea mo e kakai ʻo Sētane. ʻI he kosipeli, kapau te ke lau e kosipeli, ko e faʻahinga kakai ʻe ua. Ko e kakai ʻo e tēvolo, pea mo e kakai ʻo māmani. Ko e kakai ʻo e angahala, pea mo e kakai ʻo e angatonu. Pea te u tuku atu e fehuʻi ko eni kāinga. Pea te u tuku pē fehuʻi ko eni kiate au. Ko e fehuʻi ke te nofo ange ʻo sio ki ai, pe ko kita, ko e tokotaha kita ʻa hai. Ko e tokotaha kita ʻo e maama, pe ko e tokotaha kita ʻo e poʻuli. Ko e meʻa ia ke te tali ki ha taha. Ko e meʻa ke te fehuʻi ki hoto laumālie, pea te hanga ʻaki ki he ʻOtua ke ne ʻaloʻofa mai kiate kita. Ko kita, ko e tokotaha kita ʻi he 2026, Sāpate hono tolu, ʻo hai? Fatongia e lau folofola. Ko e lea ko eni ʻa Sione Papitaiso, ʻoku tau ʻosi ʻunu tautolu ki he taimi kuo ʻosi feilaulau he ʻOtua ʻene Lami mo kitautolu. Fakamanatu he ʻaho ni Sione Papitaiso kiate kitautolu ʻa e ngāue kāfakafa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai. Ke ne hanga ʻo fanauʻi mei he feilaulau, mei he Lami ʻaʻana, ʻa e fānau ʻo e maama. Ke ne hanga ʻo fanauʻi ʻa e fānau ʻa e maama mei he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e Lami, ko e ngāue ko ia. Ko e sio ʻa Sione Papitaiso. Ko ʻene sio ki he ngāue ʻoku ne fai. Ki he ngāue ʻa e ʻEiki te ne fai. Ko e meʻa kitautolu ʻoku tau tui nai ki heni. He ko e lau ko ē folofola heni, kuo ʻave ʻe he Lami ʻo e ʻOtua ʻa e angahala ʻa māmani. ʻOku fanauʻi mei he ngāue ʻa e ʻEiki ko ia ʻa e fānau ʻaʻana. ʻI he lau ko ē folofola, ʻoku ʻave he Lami ʻa e ʻOtua ʻa e angahala ʻa māmani. Pea ʻoku fanauʻi ʻi he ngāue ʻa e Lami. ʻOku fanauʻi he feilaulau he ʻOtua ʻa e Lami. ʻOku fanauʻi mei he foʻi ngāue māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko ia ʻa e fānau ʻaʻana. Fanauʻi kitautolu mei he māʻoniʻoni ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. Lau ʻe koe he tohi ko Sione, vahe 1 pē konga ki ʻolunga. Ui tautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. fehuʻi. Kapau kuo ʻosi ʻave angahala mei māmani. Kapau kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo solova ʻa e palopalema ko ia. Ko e fehuʻi eni. Ko e fānau ko ē ʻa hai? 2026, Sāpate hono tolu, 2026. Ko e fehuʻi ʻoku tuku mai ʻi hotau ʻao heni. Ko e fānau kitautolu ʻa hai? Kapau ko e fānau kita, kapau ko e fānau koe, pea kapau ko e fānau au ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ʻoku te pehē ko ʻene fānau, ko e fānau kita. Kapau ko e fānau kita ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ia, naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e Lami kia koe. Ko e Lami ko ia, ko ʻene ngāue naʻe fai. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, mo ʻeku ʻi ai he taimi ni. ʻE ta pehē ko e fānau kitaua ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ia. Naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua, ko ʻeta palopalema, ko e fānau kita mate. Ko e fānau kitaua mate. Ka naʻe ʻaloʻofa ʻa moʻui. ʻO ne ʻomai ʻe ia ʻa e Lami, taʻemele, haohaoa, pea māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga naʻa ne ʻomai eni, ke ne ʻave ʻa e angahala meiate kita. He ko e fānau kita ʻo mate mo angahala. Naʻa ne hanga ia ʻo ʻomai eni, ko e Lami haohaoa, māʻoniʻoni mo taʻemele, ʻo feilaulau, ke ʻave, pe ke toʻo, pe ke ʻai kakato ki ai, ʻa ʻeku angahala ʻaʻaku. Ko hono fakamaʻa ia au. Ke toʻo ʻeku angahala, ke ʻave ʻa e angahala meiate au. Kapau leva ʻoku ʻave ʻa e angahala meiate au, ʻoku kamata ai, ko ʻeku tui ko ē ki ai, ʻoku kamata ai moʻui. ʻE ui leva au ia, ʻoku ʻikai ko e fanauʻi he manava ʻo e angahala. ʻO ʻikai ko e kei ui ko e fanauʻi he manava ʻo māmani. He naʻa ku tui au, ʻo laumālie, ʻo houngaʻia. Ka ko e fanauʻi ʻi he manava ʻo e māʻoniʻoni. Pea ui leva au ko e fānau ʻo e maama. Ok. Ko e fānau ʻo e maama. ʻE hā leva e natula? In my room and behind in the window. Oh, no, Mom. Close the door. Close the door. Close the door. ʻOku kamata hono fanauʻi au mei ai. ʻUhinga ia. ʻE hā leva e anga mo e natula? Kāinga. ʻE hā ʻa e anga pea mo e natula ʻo e tokotaha naʻa ne fakahaofi au, pe ko e tokotaha ʻoku fanauʻi au mei ai ʻiate au. ʻE hā ʻa e anga pea mo e natula ʻa e tokotaha naʻa ne fakamoʻui au, pe ko e tokotaha ʻoku fanauʻi au mei heʻene manava ʻiate au. Ko e fehuʻi. Kapau kuo ʻave he ʻEiki, pea kapau kuo tau claim, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku hā nai e anga ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau tōʻonga, ʻi heʻetau anga, ʻi heʻetau moʻui? ʻOku ua hoʻo hanga. Ko hoʻo hanga ʻuluaki ki he ʻOtua, ko hoʻo hanga ʻuluaki ki he ʻOtua, ua ko hoʻo hanga ki he kakai. He ko hoʻo hanga ki he ʻOtua, Ko hoʻo tōʻonga mo hoʻo anga, ʻoku ke hanga ʻi he māʻoniʻoni pea mo e haohaoa. Tuʻunga ʻe taha. ʻOku ke hanga ʻi he loto moʻoni. Loto mafesifesi moʻoni. ʻI he loto, you humble yourself. You humble yourself. You humble yourself. You humble yourself under cross, under Jesus cross. You humble yourself in the presence of the Lord. You humble yourself in the mighty presence of God. And when you humble yourself in front of the living God, with a humble heart. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ai kāinga, ʻi hoʻo fakavaivai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Hoʻo humble yourself ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Te ne fakaeʻa, pea te ne ngāueʻaki, pea te ne fakaeʻa hono nāunauʻia ʻi hoʻo moʻui. Te ne fakaeʻa ia, pea te ne fakaeʻa ʻene nāunauʻia, ʻene kolōlia, ʻene māfimafi ʻi he moʻui. Ko e meʻa ʻe hoko ʻi he taimi ʻoku hanga ai ho laumālie ki he ʻOtua. Pea ua leva mei ai, ʻa e meʻa ʻoku fakaeʻa he ʻOtua ki he kakai, ki ho kaungā fononga, ki ho kaungā ʻapi. Kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e moʻui. Pea ko e konga mahuʻinga fika 21 ia ʻo e moʻui ʻo e fānau ʻo e maama. Ko e fakaeʻa he ʻOtua ia ʻi heʻete moʻui, he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Ko e fānau ʻa e ʻOtua ia, fēfē kitautolu? Ko e fānau kita ʻo māmani, pe ko e fānau kita ʻa e ʻOtua? ʻOku hā ʻiate kitautolu e nāunau ko eni. ʻOku tokanga hotau laumālie ki he ʻOtua, ke tupunga mei ai e fakaeʻa he ʻOtua hono nāunauʻia ʻiate kitautolu, ki he kaungāʻapi, pea mo hono kakai. Kāinga, ʻoku mafatukituki eni. He ʻoku tau ngaʻunu atu ʻi ha taimi te ke fakatokangaʻi eni, pea te ke fakamoʻoni mai. Ko e lotu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke kei ʻalu ke fakamamafa, ke lalaka fakatatau ʻetau moʻui ki he māʻoniʻoni pea mo e haohaoa ʻo e ʻOtua. Ko e lotu ʻoku ʻikai ke kei ʻalu ia ke tau moʻui, ke fakatatau ʻetau moʻui, ke tau moʻui hangē ke tau moʻui he maama. Ko e ʻalu e lotu he ʻaho ni ke toʻo ko e foʻi ngāue pē ia ke fai. Ka ko ʻete moʻui kita mo ʻete tōʻonga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fakatokanga ki ai. Tōʻonga fakatuʻutāmaki. Ko e meʻa mahuʻinga taha e fānau e maama, ʻoku moʻui honau laumālie pea liliu honau ʻulu, honau anga mo ʻenau tōʻonga fakatatau ke taau mo e fānau e maama. Ko e fānau ia lotu he ʻaho ni, ko e lotu fakaangamaheni pē ia, ka ko e moʻui te ke moʻui laumālie ia. He ʻoku hā ʻa e meʻa ʻoku hoko he laumālie ʻi he tōʻonga ʻete moʻui. Te te sio, ʻoku ʻikai pē ke liliu e tōʻonga ʻete moʻui. Meʻa tatau pē. Ko e foʻi lea pē, ʻoku ne ʻave angahala ʻo māmani. ʻOku kei nofo pē angahala ia ʻi heʻete māmani. ʻA koe kuo ke fanongo mai. Kuo ʻosi ʻave ʻe he ʻEiki e angahala mei māmani. Kuo ʻosi ʻave ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tuʻunga moʻui ia ʻoku hulu ange, pea ʻoku toe mamaʻo ange, pea ʻoku loloto ange mei māmani. Ko e moʻui he maama. He ʻoku ʻikai ko ha liliu, ʻoku ʻikai ko ha liliu, ʻoku ʻikai ko ha ke liliu hangē pē ko ha fetongi, ʻoku ʻikai ko ha fetongi, ʻoku ʻikai ko ha foʻi fetongi pē ʻa e vala ʻoku tui. Ko e fetongi, pe ko e fakafoʻou ʻo e sino ʻoku tui he vala. Uē kuo u hoko ʻo foʻou. Talanoa ʻa Paula. ʻOku tau fakakaukau, ko e fakakaukau ko ē ʻoku tau nofo ai, ko ha fetongi vala pē. No. Ko e fānau e maama, ko e sino ʻoku ne tui e vala ʻoku fakafoʻou ʻi he ʻEiki. ʻA ia, ko e fakafoʻou ia ʻoku moʻoni. ʻOku fakafoʻou ʻi loto, fakafoʻou mo e sino. Ko e fakafoʻou ʻia Kalaisi, ko e fakafoʻou ia ʻoku moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha kei tokotaha tatau pē fānau he maama. Ko e tokotaha foʻou ʻaupito ʻia Kalaisi. Ko e fakafoʻou ia ʻoku moʻoni. ʻA e fakafoʻou ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu ʻi he Lami naʻa ne foaki mai ke ne ʻave ʻa e angahala mei hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui. Pea ko e foʻi sino ko ia, ko e fānau ʻa e maama ko ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ai. ʻOku liliu ʻene anga, ʻoku liliu ʻene tōʻonga. Ngaahi meʻa naʻa ne manako ai kimuʻa, ʻoku ʻikai ke manako ia ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko. He ko e ngaahi fua ia ʻoku hoko mai pea fua mai. Ko e ngaahi meʻa naʻe, ʻoku ʻikai ko kita ia. Kapau te nau fakakaukau hifo ki ai. Ko kita naʻa te pehē mo pehē mo pehē mo pehē. Ka ko e anga ʻoku haʻu he taimi ni, ʻi heʻete tali moʻoni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko kita ia. Ka ko Sīsū ia. Ko e fānau ia ʻa e maama ia. Kāinga, ʻoku ofongi pē kitautolu he folofola ko eni. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Pea ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, heʻikai lava ke fakatokangaʻi ia ʻe kinautolu ʻoku ʻikai nofo he Laumālie ʻo e ʻOtua. This is not a time ke tau fāngota pē ʻi he mamaha. Ko e taimi ni ʻoku ʻikai kei ʻaonga ʻetau fāngota he mamaha. Pea tau fiefia ʻi he meʻa ʻoku tau maʻu he mamaha. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻi he loloto. Pea ko e ʻi he loloto, te ke maʻu ai ʻa e māfimafi pea mo e lotolotonga, ʻa e haohaoa pea mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Which te ke lava ai ʻo sio fakalelei. Te ke lava sio fakalelei who you really are. Kia kita tonu. Ko hai kita. Pea te te lava ʻi he sio ko ia ʻo ʻiloʻi ai kita, ʻo fakahoa kita. Pea te te ʻilo ai e nāunau e tēvolo ʻoku ne fai. ʻI heʻene hanga ʻo fakahēʻi kita ʻi he mamaha. Ke ne fakangatangata ai kita ke te nofo pē ai. Ke te lata pē, pea te pehē ko ia pē, ko e ʻuhinga ke mole pē, pe ke ʻIkai ke te toe lava kita ia, ke te ngata pē ke ʻoua te te toe lava kita ʻo ʻalu atu. Naʻa ʻohovale ʻoku te ʻiloʻi moʻoni moʻoni. Mo ʻiloʻi totonu moʻoni moʻoni ʻa e ʻOtua. Pea te ʻiloʻi ai kita, pea te curse ia ʻa Sētane. Pea te fai tuʻutuʻuni ke te tafoki mei ai. He ko e momeniti ia, ʻi he huafa ʻo Sīsū ʻoku kapusi koe Sētane. ʻI he huafa ʻo e ʻEiki. ʻEiki, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona. He ʻoku ke ʻafio mai ki he siʻi laumālie ʻo kimautolu. ʻA e laumālie kuo haʻihaʻisia ʻe he tēvolo. ʻA e laumālie kuo haʻohaʻo mai ki ai ʻa Sētane. Pea kuo ne fokotuʻutuʻu mai ʻene ngaahi kautau. Pea kuo ne fakangatangata ai e fakakaukau pea mo e laumālie pea mo e loto. Ko e ʻuhinga ke ngata pē ai pea ʻikai ke ne toe lava ke toe ʻilo ha toe founga ange, ha toe hala ange, ke toe loloto ange ʻene ʻilo ki he ʻAfiona. Ke ne toe fekumi kiate koe, ʻEiki, ʻoku ou lotu atu ʻi he huafa ʻo Sīsū. ʻI he huafa ʻo Sīsū, ʻOtua. Ke ke hanga muʻa ʻEiki ʻo kapusi ʻa e tēvolo mo e ngāue ʻa Sētane ʻoku ne fai ki he moʻui ʻa siʻi kakai. ʻI he moʻui ʻa hoʻo kakai. ʻA e meʻa kotoa pē ʻa e fili, ʻa e meʻa ʻa e tēvolo ʻoku ne fai. Ko e ʻuhinga, kae lava ke fakaʻataʻatā ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ʻi he moʻui ʻa e kakai. Kae lava ke nau fakaʻatā ki he ʻAfiona. Ke ke ngāue mai kiate kinautolu. ʻOtua, he ko e taumaia. Ko ha kakano pē eni. ʻOku ʻi ai e fanga fuʻu mafi, mo e fanga fuʻu mafai ʻoku nofo ai e siʻi kakai ni. ʻI he māmani, ʻi he lotu, ʻi he fāmili, ʻi he fonua. Pea ko e māmani, pea ko e ʻi he fanga fuʻu mafai ko ia ʻoku ne fakalele kakato ʻa e anga e moʻui, ʻa e anga e lotu, ʻa e anga e lea, ʻa e anga e ngāue, ʻa e anga e feohi. ʻEiki, ʻoku ou lotu atu. ʻOku ke ʻafio hifo ki he siʻi ngaahi moʻui ʻoku nau fie lotu pē nautolu. ʻOku nau fie hanga atu ki he ʻAfiona. ʻOku nau fie kumi atu kiate koe. ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ʻoku ou lotu atu ʻEiki, ke kapusi muʻa e ngaahi tēvolo ni, ʻa e ngaahi konga kau ni, mei he siʻi moʻui fakafoʻituitui ʻa e kakai ko eni. Kae tuku ke nau fekumi ki he ʻAfiona ʻi he loto ʻataʻatā, mo e loto tauʻatāina. ʻI he loto moʻoni, ke nau ʻilo koe. Fakafetaʻi pea mālō ʻEiki ʻAfiona. ʻO ako e folofola ni. Fakaʻakiʻaki homau laumālie. ʻOtua, ʻe ʻafio mai ā. Tuku ā ʻEiki ke tau fononga pē mo e ʻAfiona ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē, he ngaahi ngāue kotoa pē kuo ke fokotuʻutuʻu. Tuku e ʻAfiona ke fakaeʻa koe mo ke fakahā koe. Ko e ʻuhinga ko e siʻi faingataʻaʻia fakalaumālie, fakaivia, fakasino ʻa hoʻo kakai. Tuku ʻEiki ke tau feohi mo e ʻAfiona, pea ke fai ʻe koe homau fakaai. Hapai atu ʻEiki homau laumālie ki he ʻAfiona. Meʻangāueʻaki ʻaki kimautolu lolotonga ʻemau maʻu e mānava moʻui meiate koe. ʻEiki, ko e lotu ia ʻi he huafa māʻoniʻoni ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau faiako, homau taki, homau fakamaama, homau fakamoʻui. ʻĒmeni.